Башкортостанда экскурсоводтар әзерләнә. Өфе фән һәм технологиялар университеты абитуриентларның документларын кабул итәргәдер. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университетының башкорт филологияһы, шәркият һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина. Һаумыгыз, Гөлфирә Рифуна. Хәерле көн. Бик шәп яңалык белән килдегез безгә. Димәк, һеҙҙең факультетта экскурсоводтар әзерләнә башлай. Әйе. Әлбиттә, быға тиклем дә әҙерлек бара ине, әммә быйылдан башлап ул бюджет нигеҙендә бойомға ашырыласаҡ. Бында тормоштоң ихтияжы тип әйтәйек инде, республиканың ихтияжы күҙендә тотолоп эшләнелә. Ни өсөн тигәндә, уларҙы беҙ ябай экскурсовод итеп кенә түгел, ә бер нисә телде белгән экскурсовод итеп әҙерләйбеҙ буласаҡ абитуриенттарҙы. Бында башҡорт теле хаҡында әлбиттә һүҙ барасаҡ, урыҫ телендә улар иркен аралашалар, һәм бынан тыш ике тел, Ҡытай телендә һөйләшергә өйрәтәбеҙ уларҙы, төрөк телендә, һәм улар мотлаҡ рәүештә инглиз телен беләләр. Бына шундай яҡшы яңылыҡ. Киң профилле белгестәр булып сыға. Әйе. Әлбиттә, бында беҙҙең телгә генә иғтибар бирелмәй, улар мотлаҡ рәүештә Башҡортостандың тарихын, матур тәбиғәт ҡомартҡыларын да белергә тейештәр, тарихи шәхестәребеҙгә бик иғтибарлы булырға тейештәр. Йәғни, ҡыҫҡаһы әйткәндә, улар тарихи дөрөҫлөктө асып бирерлек, бер нисә телдә һөйләшерлек, беҙҙең республикабыҙҙы ил даирәһендә генә түгел, хатта халыҡ-ара кимәлдә танытырлыҡ кешеләр булып сығырға тейештәр. Бюджет урындары бирелгәс, был тимәк дәүләт заказ итеп әйтергә мөмкин. Шулай тип тә әйтергә мөмкиндер, сөнки бына бюджет урындарын беҙгә Мәскәү белә йыл һайын. Әгәр дә ундай ихтияж тыумаған икән, улар бюджет урындарын беҙгә тапшырмаҫтар ине. Шуға беҙ үҙебеҙгә йөкләтелгән бурысты бик яҡшы аңлап, туризмды үҫтереү йәһәтенән, экскурсоводлыҡ йүнәлешен үҫтереү йәһәтенән ошо эште башлап ебәрәбеҙ. Һәм тап һеҙҙең факультетта булырға тейеш. Был йүнәлеш ни өсөн? Тел белгән өсөн генәме? Юҡ, әлбиттә. Ғөмүмән, элек-электән башҡорт филология, шәрҡәт һәм журналистика факультеты ул элиталы факультет һанала. Сөнки беҙ республикабыҙҙың киләсәген ошонда әҙерләйбеҙ. Әгәр дә беҙҙең уҡытыусылар араһында телде, әҙәбиәтте, фольклорҙы, мәҙәниәтте яҡшы белгән уҡытыусылар уҡыта икән, әлбиттә, уларҙан да яҡшыраҡ итеп, ошо экскурсиялар ойоштоу йүнәлешен бер кем дә яйға һала алмаясаҡ. Ошоно иҫәптә тотоп, беҙҙең факультетҡа бүленде бюджет урындар. Ниндәй тәжрибәгә таянаһығыҙ? Кемдәрҙер ситтән саҡыраһығыҙмы? Үҙегеҙҙең көстәр менән йырып сығырға йыйынаһығыҙмы был? Беҙ был йүнәлештә эште бер 5 йыл элек башлағайныҡ. Тәжрибә бар тимәк. Тәжрибә бар. Улар түләүле нигеҙҙә уҡып сыҡҡайнылар. Хәҙер инде ошо балаларҙың күпселеге бакалавриат тамамлағандар, магистратурала уҡып йөрөйҙәр. Улар төрлө агентлыҡтарҙа бик оҫта итеп эш алып баралар. Ҡайһылар үҙҙәренең эшен асты, ҡайһылар Төркиәлә эшләй, ҡайһылар Башҡортостан буйынса экскурсиялар ойоштора. Ягъни беҙ әлегә үҙебеҙҙең кадрҙарға ғына таянасаҡбыҙ. Гөлфирә Рифуна, һеҙҙең факультетта быйыл яңы йүнәлештәр байтаҡ ҡына. Әйҙәгеҙ шулар тураһында ла һөйләшәйек. Кемдәрҙе әҙерләргә йыйынаһығыҙ? Быға тиклем бик уңышлы эшләп килгән башҡорт-ҡытай, башҡорт-инглиз бүлектәре хаҡында телевизор ҡараусылар яҡшы хәбәрҙар инде. Ә бына минең тағы ла бер яңылығым бар. Быйылдан башлап беҙ бюджет нигеҙендә астыҡ инде яңы йүнәлеш, ул ғәрәп-инглиз бүлеге. Әйтәйек, беҙҙең башҡорт-ҡытай бүлегендә 15 бюджет урын булһа, бына ошо инглиз-ғәрәп бүлегендә лә беҙҙең 15 бюджет урын барлыҡҡа килде. Улар тулыһынса бары тик ғәрәп һәм инглиз телен генә өйрәнә. Башҡорт филологияһын өйрәнмәй. Өйрәнәләр. Беҙҙең факультетҡа килеп эләккән бер бала ла башҡорт телен өйрәнмәй сыҡмай. Уныһы инде беҙҙең аксиома, сөнки шулай булырға тейеш. Улар мотлаҡ рәүештә башҡорт телен өйрәнәләр, инглиз телен өйрәнәләр. Һәм беҙ уларға өҫтәп төрөк менән Ҡытай телен дә өйрәтәбеҙ. Ә бына был ғәрәп һәм инглиз тигәнебеҙ инде ул ныҡлы баҫым яһаласаҡ ошо телдәргә тигәнде аңлата. Бына был өр-яңы йүнәлеш булды. Бынан тыш беҙ тағы ла республикала киң йәйелдерелгән полингваль белем биреү усаҡтары өсөн махсус рәүештә белгестәр әҙерләй башланыҡ. Шулай уҡ бюджет урындар бүленде. Бына экскурсовод йүнәлешенә әйтергә оноттом, унда 16 бюджет урын бар. Ә полингваль белем биреү ойошмаларында беҙҙең белгестәр әҙерләүгә 10-дан артыҡ урын бүленә. Беҙ унда ла көтәбеҙ үҙебеҙҙең абитуриенттарҙы. Бик матур йүнәлеш дип уйлайым инде. Традицион йүнәлештәрҙән башҡорт урыҫ бүлеге һаҡлана. Унда ла 10 бюджет урын бар. Һәм бюджет урындарҙан тыш ҙур һорау менән файҙаланылған, тағы ла абитуриенттарҙан бына шылтыратыуҙар нигеҙендә ҡабул итәбеҙ инде. Хәҙер нимә тип әйтәйем, бына уларҙы беҙҙең үҙебеҙҙең факультет уҡытыусылары ғына түгел, бер нисә факультетты берләштергән йүнәлештәр астыҡ. Әйтәйек, быйылдан башлап беҙ инглиз, ғәрәп
иктисад бәйләнешләре буенча юнәлеш асылды, түләүле нигездә. Уннан һоң Кытай инглиз бүлегендә без халыкара мөнәсәбәтләрдә өйрәнәсәк. Бына Кытай инглиз дип әйткәс тә шул һүзне әйткә килгәйне. Халыкара мөнәсәбәттәр университетынан калышмайга шикелле. Әйе, без шуга ынтылабыз. Исемебез әлбиттә әлегә безгә киң даирәгә сыгырга мөмкинлек бирмәйдер, әмма безнең башкарган хезмәтебез, безнең алып барган дәресләребез ошо юнәлештә байтактан бар килә ул. Чөнки заман үзгәрә килә. Хатта башкорт балаларла, хәзер башкорт урыс бүлеге менән генә мөрхәтһенмәенсә, башка бүлектәрдә бездән хорайдар. Һездә ошо юнәлештә белем алып булмаймы дип. Менә әйтәйек, без нишләп шуннан файдаланып калмаска ди. Әйтәйек, халыкара мөнәсәбәтләрдә өйрәткән вакытта ла без мотлак рәвештә уларга башкорт телен өйрәтәбез. Мотлак рәвештә без уларга инглиз телен өйрәтәбез. Ул шулай килә. Төрек теленә лә, Кытай теленә игътибар итәбез. Белүгезсә, безнең факультетта булай да 10 тел өйрәтелә. Менә шуларның барыһында без теләгән кешегә үзебезнең мөмкинлекләрне нишләп асмаска ди. Хатта журналистика бүлегендә лә без ошо көнсыгыш телләренә махсус рәвештә игътибар бүлә башланык. Ягъни без хәзер республика даирәһеннән сыгып, ана шул халыкара, мәсәлән, илселәр әзерләү. Элегелектән бездә менә Кәрим Хакимовтың исеме яхшы таныш. Нишләп әле безнең башкорт балаларына шулар булмаска тиеш әлеге заманда ла. Әле бит без гарәп илләре менән, ошо Кытай менән бик тыгыз мөнәсәбәттә эшләйбез. Стажировкага сыгарабыз. Менә шуларны исәпкә алып, без махсус юнәлештәр булдырдык. Ягъни һеҙҙең студенттарығыҙ ошо көнсығыш илдәренә стажировкаға баралар. Әйе, ул безнең күптән яйга һалынган. Менә 8 ел дәвамында без әле Кытай менән Кореяга сыгара инек. Һуңгы елдарда гына туктап торгайны безнең гарәп илләренә сыгару, Төркиягә сыгару. Без былтырдан башлап Фарсы иленә сыгарабыз, Иранга. Ягъни теләгән рәвештә менә балалар үзләре хатта башкорт бүлегендә укыһалар да, улар бер һүздә белмәһәләр, гарәпсә мәсәлән, фарсыса бер һүздә белмәһәләр, Кытайса, Корея телендә бер нәмәле белмәһәләр дә, без уларны ошолай стажировкага сыгарабыз. Улар ярты ел дәвамында, 1 ел дәвамында үзләренең белемен камиллаштырып, ошо илдең мөхитенә сумып, һөйләшеп кайталар. Иң мөһиме алар кайтһындар гына үзебеҙгә. Без уларның ул махсус талап куела. Ярты йылдан һоң без уларга ведомство ябабыз. Чөнки элек без 1 ел дәвамында унан да күбрәк йөртә торгайнык. Хәзер инде ярты йылда итә дигән фикергә килдек. Ул ошол офыктарны киңәйтү өчен, үзеңдә ят даирәлә һанап карау өчен җитә. Гөлфирәевна, бына ошондай киң профильле белем биргән вузга, һеҙҙең факультетка укырга инеү өсөн нинди дә булһа берәй ташламалар я булмаһа льготалар бармы абитуриенттар өсөн? Әлбиттә бар. Менә бая әйтеп киткән башкорт Кытай бүлегенә укырга ингәндәр, без берничә тапкыр был хакта һөйләшкәйнек инде, Төньяк Көнсыгыш олимпиадаһы буенча. Менә шу олимпиаданың еңүчеләре әлбиттә имтиханһыҙ кабул ителә. Улар 100 баллга тиңләштерелә. Шул стипендиялары 58 мең бит инде уларның ел дәвамында. Менә 600 меңдәрен кефәләренә һалып куйдылар да, диңгеҙҙә ял итергә сыгырга йөрөйҙәр. Менә улар махсус кунакхана тигәндәге шулай шул бына. Кайһы бердә үкенес тойгы, хатта яңынан булга килеп китә. Менә был ташламалар бар. Унан һуң безнең Өфө фән һәм технологиялар университетында ниндидер улар олимпиадала катнашкандар икән, профилле тура килгән инде. Уларга 10 баллга тиклем өстәмә балл без өстә бирәбез. Киләме ошонда олимпиадала катнашкан укучылар һеҙгә? Киләләр. Менә былтыр мәсәлән безнең факультетка 10 олимпиада еңүсеһе килде. Ул университет буенча иң югары күрһәткес. Һәм гомумән әйткәндә, былтыр безнең факультет тотыш университет буенча бердән дәүләт имтиханның уртаса балл буенча дип әйтәйек инде, кимәле буенча 1нче урынга сыктык. Был милли факультет өсөн бер гасанда булмаганса зур казаныш дип әйтергә мөмкин. Һеҙ бына исемегеҙ тап килмәһә лә тидегеҙ ҙә, шулай ҙа һеҙҙең исемегеҙҙе үҙгәрткә килмәй бит әле, Гөлфирә. Сөнки һеҙ кадрҙар тәрбиәләүсе, иң төп үҙәк, айырыуса беҙҙең коллегаларҙы үҫтереүсе, журналистарҙы үҫтереүсе. Бына ошо йүнәлештә ниндидер яңылыҡтар әйтә биреп ҡуйҙығыҙ, бармы тағы ла? Әйе, бар. Бына был исемде үҙгәртеү йәһәтенән без улай үҙгәрештәр кисерергә йыйынмайбыҙ. Был исем бездә кайбер һорайҙар, ул ҡәнәғәтләндерә. Беҙҙән һорайҙар. Ошо башҡорт филология тигән һүҙегеҙҙән ҡурҡып, һеҙгә бит сит илдәрҙән килмәйҙәр уҡырға, башҡа төбәктәрҙән тип киләләр. Тап һеҙҙең факультетта ғына уҡығым килә тип, безгә генә уҡырға килгән абитуриенттар бар, һәм ата-әсәйҙәр ҙә ошолай итеп балаларын килтерәләр. Ул белем алыу урыны ғына түгел.
Бұл бит ниндейдер кимәлдә үҙеңде милли кадр буларак әҙерләү урыныла. Рәсәйдең кайһы төбәктәренән генә килмәйҙәр, һис юғы ситтән торып уҡыу булһа ла, ресурстар бына шу блогерҙар әҙерләү буйынса, төрлө сайттарҙа эшләү буйынса маһир булған белгестәр әҙерләүгә беҙ тотонабыҙ. Хәҙер блогерларҙы, тимәк, юғары уҡыу йортонда әҙерләйҙәр. Хатта. Сөнки уларҙы журналисттар итеп ҡабул итә башланылар бит хәҙер. Уларҙың да үҙ урыны бар. Нимә генә тиһәк тә, бөтә кеше лә унда гәзит уҡып, телевизор ҡарап, радио тыңлап ултырмай. Күптәре ошо интернет селтәре аша таныша, төрлө платформаларҙы күҙәтеп бара, сайттар аша ғына мәғлүмәт туплағандар бар. Мына шуларҙы иҫәпкә алып, беҙ инде уларҙы ябай тел менән әйткәндә ысымымщиктар тип йөрөтәләр. Сөнки беҙҙең Өфө университетында реклама буйынса белгестәр ҙә махсус әҙерләнә, улар беҙҙең факультетта түгел. Мына ошо йүнәлештә лә беҙ үҙебеҙҙе һынап ҡарамаҡсыбыҙ. Сөнки күптәр хәҙер ғәмәли йәһәттән үҙен эштә һынап ҡарағандар инде. Кемдер журналист булып эшләп йөрөй, әммә ошо йәһәттән белемен камиллаштырырға ынтыла икән, беҙ уларҙы ситтән тороп уҡыу бүлегендә көтәбеҙ. Башҡорт бүлеге лә шулай уҡ һаҡланып ҡала, әммә ҡыҙғанысҡа ҡаршы түләүле нигеҙҙә генә. Теләгәндәр булһа рәхим итһендәр. Мына ғөмүмән беҙҙең факультетта күптәр һорай инде. Һеҙҙә журфакмы ул, шәрҡиәт был факультетымы ул тип күптәр аңлап бөтмәй. Беҙ ундай осраҡта әйтәбеҙ инде, беҙ дүртте бергә ҡушҡан бер бүлек ул тип. Сөнки журналистар да беҙҙә әҙерләнә, көнсығыш телдәре бүлеге лә беҙҙә, филология йүнәлеше буйынса ла, һәм хатта педагогик белем биреү йүнәлеше лә беҙҙә тупланған. Беҙ бының менән тик ғорурланабыҙ ғына. Рәхим итегеҙ, хөрмәтле абитуриенттар. Шулай бит. Теләктәрегеҙ, бәлки кәңәштәрегеҙ булыр. Мына беҙҙең факультеттан күптәр һорайҙар, һеҙҙең факультетта уҡыр өсөн башҡорт телен яҡшы белеү кәрәкме тип. Юҡ, беҙҙә хатта башҡортса белмәгән балалар ҙа уҡый. Сөнки түләүле нигеҙҙә, әлбиттә, башҡорт балалары бик килергә ынтылмай. Улар өсөн беҙҙә бюджет урындары бик күп. Етерлек тип һанайым. Мәҫәлән, 50-гә яҡын бюджет урыны ул беҙҙең факультетта һәйбәттер тип уйлайым. Ә инде башҡа милләт вәкилдәренә беҙ башҡорт телен өйрәтәбеҙ, әммә уларҙың һөнәри даирәһе киңлегендә генә. Әйтәйек, юристтарҙы ла беҙ башҡорт теленә өйрәтәбеҙ, тарихсыларҙы ла башҡорт теленә өйрәтәбеҙ, ә беҙҙең факультетта бөтә бойомға ашырылған йүнәлештәрҙә лә башҡорт теле индерелгән, әммә кемделер ҡурҡытыу маҡсатында түгел, ошо башҡорт халҡына, уның теленә, уның мәҙәниәтенә иғтибар тәрбиәләү маҡсатында беҙ уларға мына ошо бер семестр дауамында башҡорт телен өйрәтеү яҡлыбыҙ. Кәмендә бер семестр. Шуға теләге булғандарҙы, киң даирәгә сығырға, ынтылышы булғандарҙы, тәрән белем алырға, стажировкалар менән үҙҙәрен ниндәйҙер кимәлдә бер байытып алырға уйлағандарға беҙ үҙебеҙҙең факультетта һәр ваҡыт ишегебеҙҙе киң асып көтөп торабыҙ. Журналист булһынмы ул, көнсығыш телдәре буйынса белгесме ул, башҡорт теле әҙәбиәтен, мәҙәниәтен үҫтерергә хыялланамы, башҡорт теле уҡытыусыһы булырға йыйынамы ул, йә булмаһа экскурсовод һөнәренә өйрәнергә уйлаймы? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, һеҙҙе иң көслө уҡытыусылар, заманса, хатта дөйөм ятаҡ менән беҙҙең маһайырлыҡ хәҙер урыныбыҙ бар, сөнки яңы кампус төҙөлә. Барыһы ла һеҙҙең өсөн йәштәрҙе көтөп ҡалабыҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.